Ha lehˬ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ G'uiˬsha ve bon aꞈ g'aw nyi dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh pawehˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. 20 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Hpu Jubilee tehꞈ k'oˆ ve 25 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Shi Jubilee tehꞈ k'oˆ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 75 hk'awꞈ biˇ ve Shehˉ Jubilee k'oˆ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ kaꞈ te tuˬ gu chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, 100 hk'awꞈ piˇ ve Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve, dawˇ law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. 25 hk'awꞈ hpu Jubilee, 50 hk'awꞈ shi Jubilee, 75 hk'awꞈ shehˉ Jubilee, 100 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ teˇ moˍ le le maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'awꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpu cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ le, awˬ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh pawehˇ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yoˬ. Ngaˬ hui Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ toˆ k'o pon aˉ ve teˇ hk'awꞈ nyi hk'awꞈ htaˇ 25 hk'awꞈ biˇ ve hpu Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te taˇ peuˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi le, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ ha moˍ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ le le kaꞈ, awˬ hk'awꞈ mawˬ la ve awˬ hk'awꞈ kehˉ la ve pa taw le, hpu Jubilee, shi Jubilee, shehˉ Jubilee, 100 hk'awꞈ biˇ Jubilee pawehˇ chi teˇ hpaˍ te tuˬ ve, yaꞈ nyi mvuhˇ guˇ ha pa taˍ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te k'ai tuˬ ve, kanˉ hk'a gu chehˇ ve, yaꞈ poˬ ngeuˍ ca chehˇ ve le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve, Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpu cawˬ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ ve ceh maˇ heˆ. Chaw awˬ g'aˇ cawˬ leh, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ mehˍ 50 hk'awꞈ biˇ ve, ngaˬ hui hpu cawˬ leh 75 hk'awꞈ biˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ mehˍ. Ngaˬ hui hpu shi cawˬ leh 100 hk'awꞈ biˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ mehˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e ceh ve dawˇ law kuiˬ maˇ g'a teh. Oˇ hk'e ceh dawˇ law kuiˬ teh k'o, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ chi teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ g'a hpehꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e kanˉ awˬ vuiˬ g'a te cawˇ ve, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ a leh, hk'a dehꞈ dawˇ law kuiˬ teh leh, Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'o, awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'e, Jubilee tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Jubilee bon chiˇ pawehˇ g'a te ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jubilee bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ leh g'a hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ le. Peuˬ leh awˬ hk'e, Jubilee tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a hawehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, Jubilee bon chiˇ pawehˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ leh, g'a k'awꞈ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu piˍ ve Jubilee leh g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve Jubilee awˬ hkui kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Jubilee tehꞈ k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 8 te leh 12, 20 hk'a gaˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Jubilee tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Jubilee. Maˇ hkawˇ k'o, Jubilee. Maˇ hkawˇ k'o, Yuˇbiˉlaˆ le. Tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ hkawˇ hteˇ g'a k'oˆ k'o, hpeh tsuhꞈ taˍ ve htaꞈ hpehˇ baˬ piˇ ve, hpeh tsuhꞈ taˍ ve htaꞈ ponˬ piˇ ve, nyiˉ tiˍ taˍ ve awˬ hawˉ lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, haw tiˍ taˍ ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ hawˉ lo ponˬ piˇ ve, nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ hpeh tsuhꞈ haw tiˍ taˍ ve, hoˆ tiˍ taˍ ve awˬ hawˉ lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, chi hk'e ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ yuˬ-ehˍ te leh, a hk'e le ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve tehꞈ, tcuhˉ kuiˬ Laˇ huˍ hkawˇ hteˇ lehˬ k'oˆ k'o, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a te ve dawˇ law kuiˬ awˬ lawn lonˉ ma g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ga piˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, shiˍ leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tuˬ, chi teˇ maˬ yoˬ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve hpeh tsuhꞈ taˍ ve, shu ceˬ shu hpfuhˆ te ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceˬ hawˉ lo awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ yuˬ te leh, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ga piˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ, yawˇ hui Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, aˬ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ ve g'a mawˬ ve. Naˍ baˬ teˇ chaw yaˇ ponˬ piˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ haw tiˍ hpeh tiˍ taˍ ve awˬ hawˉ lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, chi ve hk'a shuˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve, chi ve hk'a shuˍ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ le. Aˬ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ 49 hk'awꞈ ponˬ leh 50 hk'awꞈ biˇ ve Juˇbiˍliˍ awˬ hk'aw gaˬ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a muiˬ caˇ. Oˇ teˇ hk'awꞈ 50 hk'awꞈ biˇ teˇ hk'awꞈ miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ g'aˇ g'a jehˇ tcuh ve, maˇ g'a muiˬ caˇ. Awˬ g'aˇ g'a yuˬ tcuh ve naˉ, miˬguiˬ awˬ g'aˇ g'a jehˇ tcuh ve, maˇ g'a tiˇ caˇ. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ g'a muiˬ caˇ, miˬguiˬ htaꞈ g'a ponˬ piˇ ve, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ shiˍ maˇ g'a shaˉ caˇ, g'a ponˬ piˇ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a tiˇ caˇ leh maˇ g'a hawˇ caˇ, g'a ponˬ piˇ ve k'oˆ leh, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ chi chaw yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ htaꞈ taˍ leh to nuˇ to shaˆ htaꞈ taˍ leh suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, chi awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te ve bon chiˇ mvuh pawehˇ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve chaw yaˇ chaw yaˇ awˬ kaˍ lo cawˬ ve, hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ g'a ponˬ g'a hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ ve Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ ngaˬ hui na g'a le, chaw yaˇ taˍ leh suhˆ cehˬ to nuˇ to shaˆ le, miˬguiˬ htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ naˍ baˬ teˇ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma g'a hpehˇ piˇ ve. A sho-eˬ htaˇ k'oˆ ve chi awˬ ceˬ paˍ chaw hawˇ caˇ ve, ngaˬ ceˬ paˍ nawˬ hawˇ laˇ, nawˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ hawˇ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ma hawˇ caˇ ve awˬ ceˬ hk'aw g'a hkanˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ gaˬ k'o, awˬ ceˬ paˍ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ g'a ponˬ piˇ ve ce, g'a hpehˇ tawˆ piˇ ve, g'a hpehˇ baˬ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha yaˇ k'oˆ teˇ ceuˬ ma awˬ ceˬ te suh ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ teˇ ceuˬ ma awˬ ceˬ ceh tiˉ te suh tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ yanˇ g'a cawˬ ve k'oˆ leh, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te leh chaw yaˇ kaꞈ awˬ ceˬ paˍ te ve awˬ htaiˍ hk'a peu-eˬ g'a hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve. Chi awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ te laˬ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo ve Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ ve awˬ hkui awˬ chehˇ hk'e a htoꞈ ma le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw nyi le. Luˉkaꞈ liꞈ 4 le ka naˉ 18 te leh 20 ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ ve Juˇbiˍliˍ awˬ hkui awˬ chehˇ a htoꞈ ma le k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ chi awˬ bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ. Neˇ Saˍtanˍ nyiˉ tiˍ fawˉ tiˍ a ve, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ co ha mehˆ shiˍ naˍ paw hk'a peu-eˬ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawꞈ cuˇ a laˇ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve naˉ, kaˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ, mawˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a g'awˬ le, shiˍ gaˇ kaꞈ maˇ g'a shiˍ, kuˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a kuˬ. Chi hk'e te co hpawˇ ha hpawˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ. Chi awˬ hk'e Juˇbiˍliˍ ve awˬ hkui hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hpeh tsuhꞈ taˍ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ. A shu hpehˇ tiˍ ve le. Miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve, bon yehˬ k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ neˇ haiˬ hpeh tsuhꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a gaˇ k'a maˇ gaˬ neˇ haiˬ hpeh tsuhꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha shiˍ gaˇ kaꞈ shiˍ maˇ g'a neˇ haiˬ hpeh tsuhꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ hpeh tsuhꞈ taˍ ve hawˉ naˇ naˇ te maˇ gaˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ le. Neˇ haiˬ hpeh tsuhꞈ taˍ ve hawˉ lo ponˬ piˇ tuˬ, hpeh tsuhꞈ taˍ ve hawˉ lo ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve k'oˆ ve chi Juˇbiˍliˍ awˬ hkui awˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ piˇ tuˬ, co ha mehˆ cuˉ a ve k'oˆ ve, co ha mehˆ cuˉ a ve G'uiˬsha mawˬ gaˇ hk'e maˇ mawˬ. Nyi ma awˉ taˆ paˇ seˆ dawˇ shiˍ puiˉ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ gaˇ kaꞈ shiˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ kuiˬ k'ai tuˬ, hkeuꞈ k'ai tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawꞈ cuˇ a laˇ ve, co ha mehˆ shiˍ, nyi ma mehˆ shiˍ, awˬ suhˍ shaˍ mehˆ shiˍ, cuˇ yiˍ mehˆ shiˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ tuˬ, teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ, dawꞈ cuˇ a laˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon, mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi Juˇbiˍliˍ ve awˬ hkui awˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, a shu fawˉ mehˍ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ g'a hkanˍ chehˇ ve, neˇ haiˬ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo g'a naˬ g'a naˬ g'a gawˬ pfuhˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo leh maˇ suh maˇ k'aw keh g'a hpehꞈ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo awˬ to nyi ma co ha g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, chi ve htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ awˬ pon, ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve, chi awˬ hk'e Liꞈ hpu suhˉ ve Juˇbiˍliˍ ve awˬ hkui awˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh Liꞈ hpu awˬ piˍ ve awˬ hkui awˬ chehˇ awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, g'aˇ g'a jehˇ piˇ ve, chaw Liꞈ hpu piˍ co-e htaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ cuˬ gaˬ ve teˇ htaˇ, chi aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ mvuh la ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve aˉ g'uiˬ ha chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo biˇ la ve, a shu hk'aw biˇ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw biˇ la ve, hk'aˬ hk'e te biˇ la ve le. Haˍ ve g'awˇ ve co ha hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw paw sha la ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ la ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a kaˇ pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la leh co ha hpawˇ paw sha la ve, neˇ haiˬ hpeh tsuhꞈ taˍ ve hawˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeu hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ laꞈ hkaˇ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh leh pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve hawˉ lo ponˬ ve leh, ponˬ ve hpehˇ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw hpehꞈ la ve, chaw Liꞈ hpu suhˉ ve ponˬ ve hpehˇ ve Juˇbiˍliˍ awˬ hkui awˬ chehˇ, co ha hpawˇ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw mehˆ mawˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ shiˍ htawˇ piˇ leh, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ gu na-e piˇ-a ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ to ve mehˆ shiˍ co ha mehˆ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e leh hpaw laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la yonˍ la leh, co ha mehˆ mawˬ la ve chaw hpehꞈ leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaˇ hpu g'aw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ zuhˇ chi zuhˇ naˍ baꞈ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chu shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, chi lehˬ Liꞈ hpu suhˉ ve ponˬ ve hpehˇ ve Juˇbiˍliˍ ve awˬ hkui awˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ yaꞈ la ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ pa taw, hk'a peu-eˬ fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ ve ponˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo ponˬ tawˆ-e ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ ponˬ tawˆ-e ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hawˉ ve ponˬ tawˆ-e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ponˬ ve hpehˇ ve loˇ loˇ laˇ laˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meh kuˬ leh oˉ k'oˍ pui hpehꞈ ve, chi awˬ hk'e Liꞈ hpu suhˉ ve Juˇbiˍliˍ ve awˬ hkui awˬ chehˇ awˬ bon ngaˬ hui g'a ve, chi pa taw ngaˬ hui 25 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ, 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ, 75 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ, 100 hk'awꞈ biˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw g'a te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, bon chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ bvuhˬ chehˇ tuˬ, bon chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ hehnˇ chehˇ tuˬ le k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ htaˇ, g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ leh g'a k'awꞈ yuˬ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ laiˉ moˍ mvuhˇ guˇ ha pa Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi bon hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ pon ceh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ ceˇ cawˬ hk'a peu-eˬ, 25 hk'awꞈ hpu Juˇbiˍliˍ, 50 hk'awꞈ shi Juˇbiˍliˍ, 75 hk'awꞈ shehˉ Juˇbiˍliˍ, 100 hk'awꞈ Juˇbiˍliˍ te tuˬ awˬ pon Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ k'ai chehˇ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ le le Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te chehˇ htaˇ, maˇ te heˍ g'uˇ suhˍ g'a gu faˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ g'a gu a ve, yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ gu a leh, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te htaˇ g'a k'awꞈ yuˬ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ keu tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te htaˇ g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ma le, beuꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a yuˬ baˬ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo beuꞈ daꞈ ve nyi ma zuhˆ daꞈ ve htaꞈ g'a yuˬ baˬ leh, haꞈ pehnˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a yuˬ keu ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'oˆ ve hpaoˆ pyanˍ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ tan, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a veuꞈ deh ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ g'a caˇ k'o pehˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ leh, shu awˬ pon k'oˆ leh pehˬ piˇ ga piˇ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a veuꞈ deh ve, awˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a yuˬ baˬ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a vuiˬ deh ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma k'awꞈ heˍ puiˉ ve lawˉ lehˉ ve, awˬ k'awehꞈ te caˇ puiˉ ve, awˬ k'awehꞈ te puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a vuiˬ deh ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ te hk'awꞈ puiˉ ve k'oˆ ve chi hpaˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ leh te hk'awꞈ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te hk'awꞈ daꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ chi hk'e te a maˇ te hk'awꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh chaˆ keu a ve nyi ma hk'aw te hk'awꞈ daꞈ leh yaꞈ nyi-oˬ, puiˉ yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve, te hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve gu hehnˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ vuiˬ deh leh Juˇbiˍliˍ bon pawehˇ g'a te ve k'o, suhˍ maˬ teˇ maˬ dawˇ daˆ k'oˆ ve maˇ hkawˇ, nyi ma uiˍ ve, nyi ma zuhˆ ve le, nyi ma zuhˆ ve oˇ ve awˬ tan teˇ g'aˇ hk'oˆ nyi ma zuhˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, oˇ ve htaꞈ g'a vuiˬ deh leh bon chiˇ pawehˇ g'a te ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ leh awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ gaˇ ve nyi ma chi ve htaꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ leh, Hkriꞈ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a vuiˬ deh leh bon chiˇ pawehˇ g'a te ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon chiˇ pawehˇ, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca laˇ hk'a dehꞈ te hpoˆ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ htaˇ chi hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ tuˬ g'a dawˇ chehˇ ve, bon chiˇ pawehˇ te peuˬ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ a sheh k'oˆ k'ai peuˬ hiˉ maˬ bon chiˇ pawehˇ peuˬ k'o g'a teh taˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a sheh k'oˆ hk'a shuˍ, haꞈ pehnˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, nyi ma zuhˬ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o g'a yuˬ keu leh, a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e ve dawˇ law kuiˬ teh leh shiˍ leh te ve maˇ heˆ k'o, 25 hk'awꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, 50 hk'awꞈ yaꞈ piˇ, 75 hk'awꞈ, 300 hk'awꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, bon chiˇ mvuh leh hpu awˬ shehˉ awˬ laˬ peuˬ kaꞈ, yuˬ baˬ cawˇ ve maˇ yuˬ baˬ leh, yuˬ keu cawˇ ve maˇ yuˬ keu leh, bon chiˇ mvuh htaˇ kaꞈ chi hk'e maˇ chiˇ mvuh htaˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ chi hk'e ceh tiˉ k'o lehˬ ngaˬ hui hpu peuˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Hkriꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve mehˍ le, Hkriꞈ awˬ moˍ, Hkriꞈ awˬ moˍ Juˇbiˍliˍ bon chiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ moˍ k'awꞈ shaꞈ daꞈ k'awꞈ yaꞈ daꞈ k'o lehˬ ngaˬ hui bon chiˇ pawehˇ ce lehˬ a hk'e le iˉ kaˆ hk'aw laˇ lehˉ ngeuˍ keu a hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ awˬ moˍ g'a hpehꞈ cawˇ le k'oˆ ve, g'a hpehꞈ cawˇ ve awˬ moˍ leh kanˉ awˬ vuiˬ awˇ maˬ cawˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te bon hkawˇ na chehˇ ve, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ hk'a te tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a htuˇ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. Hpu Juˇbiˍliˍ, shi Juˇbiˍliˍ, shehˇ Juˇbiˍliˍ, 100 hk'awꞈ ve Juˇbiˍliˍ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, naˍ baˬ teˇ, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ g'a te peuˬ k'o, hpehꞈ cawˇ ve awˉ lawˉ peuˇ kanˉ naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ lehˬ, spiritual center tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ co ha hpawˇ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ g'a hpehꞈ ve k'o le. Maˇ hkawˇ k'o, အသင်းတော်သည် ဝိညာဉ်ရေးရာ ဗဟိုဌာနချုပ် ဖြစ်ရမည်။ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, spiritual center, co ha hpawˇ lo maˍ piˇ sheˆ piˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ ti lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi hk'oˆ lo g'a huˉ yeˬ piˇ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ zuhꞈ g'a hpehꞈ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ g'a yeˬ ve k'oˆ gaˇ ve peuˬ. Hk'aˬ hk'e le, naˍ baˬ teˇ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui ve co ha a shaꞈ uiˍ la heh la tuˬ, maˍ piˇ g'a ve, sheh k'ai g'a piˇ g'a ve, uˉ peunˍ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Bon chiˇ mvuh pawehˇ te, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh ceˇ cawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha hpawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ sheh k'ai piˇ te daˇ piˇ g'a ve, uˉ peunˍ g'a ve sheh k'ai piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve. Naˍ baˬ nyiˇ, maˇ cawˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yuˬ baˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a, yuˬ baˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve. Maˇ hkawˇ k'o, မှားယွင်းသော ဩဝါဒ ကျင့်သုံး ခံယူသော နေရာ မဖြစ်စေရ။ Maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yehˇ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ haꞈ yuˬ a kaꞈ, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a tawˆ chiˇ baˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ ဂိုဏ်းကွဲသော အသင်းတော် မဖြစ်ရ။ Awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ le. Bon chiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ bon maˇ chiˇ mvuh htaˇ teˇ moˍ tiˉ, yaꞈ hk'aˇ bon chiˇ mvuh bon pawehˇ te leh nyiˇ moˍ hpehꞈ ve cawˬ, shehˆ moˍ hpehꞈ ve cawˬ, laiˉ moˍ hpehꞈ ve cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ ve ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ceˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Juˇbiˍliˍ 25, 50, 75, 100 hk'awꞈ Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ, awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ hpaˆ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ. Cawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a mehˉ ve, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a mehˉ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, co ha hpawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a ve awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve, spiritual center g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve naˍ baˬ teˇ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, iˉ teˇ maˬ iˉ, iˉ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˍ piˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ g'a hpehꞈ ve k'o le, အသင်းတော်သည် ဓမ္မပညာဗဟိုဌာန ဖြစ်ရမည်။ Education Center k'o le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ sheh k'ai piˇ kuiˬ, teˍ daˇ te piˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve, chi ve teˇ htaiˍ g'a huˉ yeˬ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ moˍ awˬ moˍ, a shaꞈ awˬ moˍ awˬ moˍ pehˬ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ piˇ k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. KG, Primary, Junior, Youth, awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ pehˬ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ piˇ k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Sunday School, shinˉ nyi Liꞈ hpu e ve hk'a dehꞈ awˬ moˍ pehˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon bon cuˇ yiˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ loˍ ve hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˍ daˇ piˇ g'a ve maˍ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, စံပြခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်, shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve awˬ hoˉ naˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hu tawˆ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ mehˍ le. Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ chi teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo g'a huˉ yeˬ piˇ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ htaiˍ g'aꞈ mi tuˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ g'a hpehꞈ cawˇ le k'oˆ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw law vaˇ law maˍ piˇ sheˆ piˇ ga piˇ kuiˬ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'o le. Maˇ hkawˇ k'o, အသင်းတော်သည် လူမှုရေး ဖြည့်ဆည်းပေးသော နေရာ ဖြစ်ရမည်။ လူမှုရေး ဖြည့်ဆည်းကူညီပေးသော နေရာ ဖြစ်ရမည်။ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, social center g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve, bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ gaˇ piˇ maˇ te puiˉ, shu aꞈ caˍ piˇ k'o hpu peu eˬ la puiˉ hkiˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ g'a hpehꞈ. Hpu chi maˇ yehˇ k'o hpaiˍ puiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ suh puiˉ tehꞈ sheˉ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hpehꞈ. Bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, naˍ baˬ teˇ mehˇchawˇ ma awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw, shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ g'a hpehꞈ ve k'o le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ haˍ g'awˇ yaˇ a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw htaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh ga piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'o ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ga piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve le, aˬ miˍ hpawehˇ ve naˉ, chaw liˇ chaw hk'aˇ taˍ yeˇ naˍ yeˇ haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e leh shaˍ shaˍ naˍ te leh ga piˇ puiˉ tuˬ le, cuˇ yiˍ piˇ ve, maˍ piˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve, shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'o ve. Awˉ lawn teˇ lawn hk'e, hkehˉ chaw veh chaw loˍ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ shehˍ ga piˇ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'o ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hpu cawˬ leh Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh k'ehˉ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui te-oˬ vaˬ, 25 hk'awꞈ kaꞈ te-oˬ, 50 kaꞈ te-oˬ, 75 kaꞈ te-oˬ k'oˆ leh te tuˬ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇ ma haˍ ve g'awˇ ve le, hkehˉ chaw veh chaw loˍ ve chaw haꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'aw ga piˇ puiˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, 100 hk'awꞈ biˇ leh hk'aˬ nyiˇ pawˆ te-a kaꞈ, ngaˬ hui Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te ve chi a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Tcuhˉ kuiˬ chi na g'a tcuh gaˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o awˬ hk'awꞈ biˇ leh te ve ceh tiˉ hpehꞈ ve naˉ, awˬ hk'awꞈ gaˬ leh te peuˬ-a ve ceh, awˬ hkui awˬ cheh a niˇ taˍ raˆ maˇ cawˬ-a. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˍ maˇ pa-a, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te peuˬ-a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw le, hkehˉ chaw veh chaw loˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ laˬ laꞈ, hk'aˬ hk'e te laˬ laꞈ, taˇ hkuˆ laˬ, taˇ vaˇ laˬ laꞈ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ nyi leh ga piˇ puiˉ ve awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve nyi ma veuꞈ deh htaˇ bon chiˇ mvuh ve awˬ chehˇ cawˬ ve mehˍ. Maˇ heˆ leh loˍ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui geh gaˬ la ve, oˇ chi awˬ ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ. Chaw oˇ ve shu ve oˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw law, ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ga piˇ g'a gaˇ kaꞈ ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh maˇ ga piˇ k'o, ngaˬ hui bon chiˇ pawehˇ te ve lehˬ a hk'e le yoˬ. Hpu peuˬ puiˉ-a tehꞈ dawˇ leh ga piˇ g'a kaꞈ maˇ ga piˇ-a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon chiˇ pawehˇ te kaꞈ awˬ hkui awˬ chehˇ ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ-a leh, lehˬ hpu peuˬ ve a ceh dawˇ leh sheˉ lai leh te-a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ g'a te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve awˬ ti lonˉ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'o lehˬ, maˇ hkawˇ k'o, အသင်းတော်သည် သာသနာပြုရေး ဗဟိုဌာနချုပ် ဖြစ်ရမည်။ Maˇ hkawˇ biˇ jaˇ le, သာသနာပြုသော ဗဟိုဌာနချုပ်, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o mission center, mission k'oˆ chi shaˍ shaˍ naˍ ha lehˬ bon hkawˇ center toˇ ve awˬ ti lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a k'oˆ ve le. Juˇbiˍliˍ bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, shu ve co ha g'a tuˬ ve, shu ve co ha g'a tuˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ ti lonˉ, awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ, ဌာနချုပ်, awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ awˬ meuˇ dawˬ lonˉ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e le. Naˍ baˬ teˇ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ ti g'a cawˬ ve. Chi hk'e ngaˬ hui hk'e le yoˬ naˉ, meuˇ piˇ k'o baˬ cehˬ, meuˇ yawˇ k'o suhˉ yawˇ, taˇ cheˬ le k'o lawˬ hkaˇ, meuˇ ciˇ tuˬ k'o meuˇ hkaꞈ k'o naˇ taˇ piˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ ti, လုပ်ကွင်း, သာသနာပြုခွင့်, kanˉ te kuiˬ awˬ ti g'a cawˬ ve k'o, bon chiˇ pawehˇ te peuˬ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ shu ve co ha g'a kanˉ te kuiˬ teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui bon chiˇ pawehˇ te ve a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve chaw hu tawˆ kuiˬ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'o ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ kuiˬ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hpehˇ peu g'a ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw tcuh peu g'a ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ chaweh hu tawˆ g'a ve awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ pon hpu tanˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a cawˬ a ve k'o le. Bon chiˇ pawehˇ teˇ oˬ, laiˉ pawehˇ 50 hk'awꞈ teˇ oˬ, 75 teˇ oˬ, 100 hk'awꞈ kaꞈ teˇ oˬ, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te tuˬ teˇ htehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu ve co ha g'a tuˬ baˆ jehˇ teˇ htehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui bon chiˇ pawehˇ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve nyi ma awˬ g'aˇ g'a uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaw hk'a meuˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve. Chi teˇ maˬ teˇ hpaˍ dawˇ yaˇ shaˍ laꞈ ngaˬ Liꞈ hpu maˇ heˆ ve awˬ, ngaˬ awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ a shiˍ ve awˬ k'ai a gaˬ maˍ g'a. Yonˍ naˉ neˬ maˇ heˆ paˍ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te g'a ve awˬ htaiˍ cawˬ ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve hk'aw naˍ baˬ teˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, te gaˇ jaˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve, saˍ daꞈ awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve, daꞈ maˬ nyiˇ k'ai maˇ gaˬ k'o bon g'a lawˬ piˇ ve, shu te chehˇ paˍ k'ai chehˇ paˍ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ g'aˇ g'a uiˍ piˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, bon lawˬ ve hk'e puiˉ hpehꞈ hk'e awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ taˇ g'a ga piˇ ve, hpu tanˇ g'a ga piˇ ve, nawˬ k'ai maˇ gaˬ nawˬ maˍ maˇ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ piˇ ve te g'a ve, nawˬ hpu tanˇ tanˇ piˇ ve te g'a ve, chi hk'e ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ k'ai k'oˆ maˇ le. Ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hpoˆ k'ai k'oˆ maˇ heˆ. K'ai g'a paˍ k'ai ve chehˇ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ, caˇ tuˬ cawˬ ga piˇ, loˍ ve ga piˇ k'oˆ ve lehˬ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ nyi ma te la nawˇ la chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ bon chiˇ pawehˇ te tuˬ gu heh htehˇ te ve te taˉ peuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˬ tu laˇ ve yoˬ. Leuˉ ve teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ yuˬ keu tuˬ, maˇ g'a te aˉ ve teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ aꞈ shaˉ hto keu tuˬ, maˇ g'a te sheˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh dawˇ law kuiˬ teh leh te tuˬ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lehˬ bon chiˇ uiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve awˬ ti lonˉ g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e Jubilee bon chiˇ uiˍ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ cawˇ ve awˬ htaiˍ leh g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ le g'a kaˇ peuˬ. G'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon chiˇ uiˍ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ piˇ. Jubilee bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lehˬ loˍ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ cuˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a biˇ loˍ ve hk'e ga piˇ g'a ve awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Jubilee bon chiˇ pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Jubilee bon chiˇ pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.